El 6 de diciembre de 2013, una avioneta con 5 personas a bordo desapareció sin dejar rastro sobre el lago Ranco. El vuelo duraba solo 10 minutos, pero a mitad de trayecto, la señal se cortó y jamás se volvió a detectar. Durante semanas, la Fuerza Aérea rastreó el lago con helicópteros, buzos y drones. Nada, ni restos, ni combustible, ni cuerpos. Como si el avión hubiera sido tragado por el aire. Años después, lugareños afirmaron ver luces extrañas sobre el mismo punto del lago. Y algunos creen que lo que ocurrió ahí no fue un simple accidente. El caso sigue sin explicación oficial. ¿Desaparición humana? ¿O algo que viene de más allá?